30. Körseñiz köyümizi pek dilberde. Er kün saba Apqayaya çıqayım men, ya da Avqayaya çıqayım, er bir tarafa baqsam, ille bir yañı yerini, dilber yerini köreyim de. Baqıñız Apqayalara, dağlara, taşlara. Bundan asıl dilber yer yoqtır eken. Halqıñ bir, diliñ bir, amma ille köyüñ aqlıña kele de. Men balaqlı çapçıqlağan yerlerimi, bu barmaqları, tırnaqları taşlara uran yerleri, köpçek Tıqırtan yerler episi közüñ ögüne kele de. Qırımda da bizi beklemeyler de, doğrusını söylesem. Doğğan yerime keldim, doğğan, çapçıqlan yerlerimi kördim, niyetime qavuştım, degen kibi, şu otuzda doğğan. Balalarım da Qırımda doğdı, balalarım da bunda yaşay, eki oğlum bunda yaşay.